y noson fwyaf yn hanes clwb pêl-droed Hwlffordd. Dyma Johansson sgoriwr yr ail gol a'r bas ymlaen, mae'n ansicrwydd ac arbediad da, arbediad cynta pwysig y noson gan Zach Jones a mae'n y dacl hwyr. Pen pella ond Zach Jones am y tro cynta heno yn y 40 munud yn arbed. Cyfres o giciau cornel i Tórshavn, eto mewn at y postyn agosa, mae'n rhydd, mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell, ryw ffordd, rywsut, gan Rhys a Brwsesi. Mae e'n gorwedd yn y gol, ond y peth pwysig yw bod y bêl ddim wedi croesi'r linell. Wel, sgoriwr y gol gyntaf wythnos yn ôl hanes a Gnarson oedd y gŵr gafodd yr ergyd, a me methu credu bod e ddim wedi sgorio gwirthiau gan a Brwsesi ar y postyn. Ond dyna pam ti'n rhoi pobl ar y postyn. Mae rai reolwyr ddim yn hoffi ond gymaint o goliau chi'n gweld yn y gap yna. Dyma'r tafliad yn dod, mae'n dod at Taylor Crossdale. Whitmore ar draws. Bale allan at Wilson, ond nid y cyffyrddiad orau, mae'n gwneud yn dda i ennill y Bale yn ôl. Mae'n croesi'r y postyn bella, penniad y gros! Sut yn y byd dyn nhw ddim wedi sgorio fanna. Taylor Crossdale gafodd y cyfle, Jenkins oedd ar y postyn pella. Wel, am gyfle i Hwlffordd i fynd ar y blaen. Ar ôl cyffyrddiad wael fanna, yn pêl arbennig mewn gan Wilson, a wedyn mae Jenkins yn ei rili dda i tynnu yn ôl, mae byth yn mynd i sgorio o'r ongl yna. Ond fi'n credu mae'r pêl just tamed ti nôl Taylor Crossdale. Tórshavn. Creu lle at y postyn pella, Wilson. Dim llawio, medde'r dyfarnwr o Awstria, Wilson ceisio cael ei ben i fyny. Wel, o'n i'n meddwl bod hwnna'n agos, braidd yn ffodus falle Jack Wilson, Gwenna. Ie, o'n i'r un peth. Nes i dal am yn dod fyna pan dath y bêl mewn. A chi gallu gweld weithiau yn ymateb y chwaraewr. Fi'n credu os oedd BAR fan hyn, wel, bys fe mewn trwbl. Cyfle am ergyd o bell! Heibio'r postyn gan Michael Pirsbilski. Gŵr o wlad Pwyl yn tynnu i ergyd heibio'r postyn. Whitmore, wal o felyn o'i flanau. Ceisio dod i hyd i Taylor Crossdale. Tórshavn yn clirio'n bog sydd yno, yr ôl beniad, wedi syrthio yn garedig. Oedd na gyfle i Fawcett! Wel, i ergyd heibio'r postyn, ond gwaith da gan y blaenwr bach, Ben Fawcett. Oedd e bendant yn seithi fyna, actually penderfynu yn gywir achos oedd Taylor Crossdale bendant yn cam sefyll yn y canol. A fi joio hwnna fel blaenwr. Fi'n gwybod bod y ongl yn anodd, mae'n cael yn nôl mewn i'r ardaloedd gyda'r canol yna uchel. Tacl wedi amseru'n dda fanna, ond mae Tórshavn wedi ennill y bêl yn ôl. Mae Tyrese Owen ar ei ôl. Mae dacl yn un hwyr gan Lee Jenkins. A fe fydd hon yn gerdyn melyn cynta'r gêm i Lee Jenkins. Joio pob tro fi'n gwylio. Anwedig amddiffynwyr yn dweud, I got the ball. Ti'n gweld yn dweud, I got the ball, ond fi'n credu gallai fwy o'r tîm. Sa'n credu gallai'r bêl fyna. Dyma Ben Yaminson. Eiliadau pwysig fan hyn i Hwlffordd. Dros y wal ac arbediad da gan Zach Jones. Chwarae teg iddo fe. Credu oedd hwnna'n edrych yn anoddach na beth oedd edrych fanna. Yn chwipo ergyd, chwarae teg, gath e dros y wal yn dda, ond just dim digon o cywirdeb o ran y onglau, oedd e weddol canolig. Whitmore, a tacl yn un rymus gan Watts. A nawr yn y chwaraewr i'r llawr. A mae'n dyfarnwr ifanc o Awstria, protestiadau chwaraewyr Tórshavn. A mae'n cerdyn melyn i Ricky Watts sydd wedi cymryd drosodd fel capten. A Brwsesi'n gorfod mynd yn hir, ond neb yn o'i ddal y bêl i fyny, bog sydd yno. Nawr i hwnna'n gryf i Hwlffordd, a mae'n gerdyn melyn i Isaac Johnson. Hawkins, cremanu'r bêl mewn, ac yn nawr, gol! Mae gol i
explosive fyna, just y ffordd blaenor da wastad yn gwneud y rediad yna, 9 gwaith allan o 10, ti'n gwneud y rediad i'r post yn bellach, ti ddim yn cael y bil, ond mae fe'n parhau i gamflod fel i gweud, gwneud yn siŵr bod e'n y sefyllfa gywir, a mae'r peniad law, jyst cadw'r bil nhw mewn, a gol hawdd yn mewn un o'r golau mwy o bwysig fydd e'n sgorio, mi'n siŵr. Wel, ydy hanes yn mynd i ail adrodd i hunan o fewn pythefnos. 2 yr 1 dros y 2 gymal. Solheim ar yr ochr dde, fe sydd ar arwydd, wedi colli Natystad wedi ei lyddio, ond Ericsson yw'r llall, mae'n rhydd yn y cwrdd Cosby, mae'n troi, a mae'n gicwr Smotyn, a beth fydd lliw Carden, y dyfarnwr, tor calon i Hwlffordd, oedd y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. Efe o Fawcett yw'r un, yr arwr sydd wedi dod ar sgôr yn gyfartal ar y noson Gwennan. I fod yn dig, oedd y breichau reit mewn o ran siap corff, ond ddim allan. Mae mor yn lwcus. Ben Yaminson, y cefnwr chwith sydd wedi gymryd y gic o'r Smotyn. Zach Jones, y gemau seicolegol eisoes wedi cychwyn. Arwr Hwlffordd yn ei tair gêm diwetha yw Zach Jones. Allith e arbed a chadw Hwlffordd yng Nghymres Ewropa yn dawnsio ar y llinell. Ben Yaminson, 1 gôl yn barod i'r clwb newydd. Ben Yaminson yn rhoi Tórshavn yn gyfartal ar y noson, ond ar y blaen o 2 gôl i 2 dros y 2 gymal. Dathliad gan y cefnogwyr sydd wedi teithio o ynysoedd y Pharo. Whitmore, tro hwn yn cael i giro yn yr awyr. Ond mae'n troi yn ôl ac yn ennill y bêl yn ôl, a mae'r sgiliau'n wych hefyd. A mae rhaid parhau ar chwarae, i chwarae mantais. Hawkins! O'n crymanu'r bêl tuag at gornel ucharwydd. A gwaith campus gan y gôl-geidwad Mathias Lanhoj. Gwych gan Hawkins. O'n gofyn cwestiwn a eto methu gofyn fwy uchel teg i Whitmore. Weithiau mae fe'n cymryd bach gormod o cyffreddiadau, ond mae'n agwedd byth yn rhoi lan gyda fe. A wedyn jyst yn rhoi'r pas syml, peth yn agor lan i Hawkins. Chwiban ola ein dyfarnwr. Ymgyrch Hwlffordd yn Ewrop yn dod i ben. Mae wedi bod yn un anturus cofiadwy i dîm Tony Pennock. Tony, you took it to extra time, but it wasn't meant to be today. No penalty drama. Sum up how you're feeling. Well, it was a penalty drama because it wasn't a pen. So, listen, we've scared them to death. Absolutely had them panicking. Halfway through the first half, you could tell the coach was getting louder. They were arguing on the pitch. Full-time team, and we've taken them right to the last minute. Listen, on another day you get a bit of luck, but the boys are magnificent. Absolutely fantastic. Ben, playing for Pembrokeshire is the hashtag the club's using, and you embody that. What does it mean to play for Pembrokeshire and represent the county? I mean, yeah, well, that's why I'm still here. I've been here through all the juniors. I've been here 5 years now in the league, and never felt like this before. It's class. Obviously, that pen, I won't say anything now on camera because I'm not like that, but there we are. Well, I think boys were excellent. Back the staff all day. Tony come in, great. Waggy, coaching-wise, class. Just the whole club is brilliant. I love playing for it. Lee, dim I fod heno, ond siwr oedd yna I ti? O ie, fel wedes i, ddim I fod heno yn anffodus. Ond nath y boys gadael dim byd mas yna rhwng nhw, pob peth, gallu nhw, pob chwaraewr dath mlaen, rhwng pawb 100% a ni ddim yn lle holi am fwy.